Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning April 20, Rata shata 13 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Myen Hpeng Gumshem Dap Kawn, Myitkyina kaw na rawt ai nbungli hte April 20 ya jahpawt 6:00 AM chen Lawa mare grup yin de bawm wa gap gasat ai lam nga ai rai nna, masha hkra hkala lam nga n nga hpe matut sagawn nga ding yang re. Lawa mare grup yin de Myen Hpeng Gumshem Dap hte Minse Tan Pyithu Sit pawng nna, lagaw lam hku htu shatut htim gasat nga ai hte, April 19 ya shana daw hta mung, nbungli hte bawm gap gasat ai lam nga ai re. Myen Hpeng Gumshem Dap hte Minse Tan Pyithu Sit ni gaw, Lawa mare kata nga mung shawa ni a dum nta 100 jan hpe wan nat jahten kau ya sai sha n-ga, dum nta kata na manu jan arung arai ni hpe mung kam ai hku la mat ya ai re hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen Hpeng Gumshem Dap gaw gan gap hkat jahkring ai lam n jau da ai rai tim, Jinghpaw mung de gaw shani shagu ngu na htim gasat majan hpaw let sha gap hkat jahkring da ai nhtoi htum na matu hkawng ya sha nga sai rai nna, April 22 ya shani rai yang, gan gap hkat jahkring nhtoi htum sai re. Myitkyina muklum kata, ndai laman myu kata na lusha seng nkau hkan, Myen Hpeng Gumshem Dap ni hpyen rim lahkawn nga ai lam chye lu ai. Ndai laman Myitkyina muklum kata hta Myen Hpeng Gumshem Dap ni gaw lusha seng kaji ni hkan jahkring hkring ngu na daram shang lahkawn hkawm nga ai rai tim, lusha seng kaba ni hkan gaw lahkawn hkawm ai lam n galaw ai hpe matut sagawn lu ai. Myen Hpeng Gumshem Dap ni woi mat ai hta asak ram ramma la kasha ni malawng hpe lahkawn ai rai nna, kalang marang numsha ni mung lahkawn hkrum ai re hte, rim woi mat hkrum ai ramma ni gaw ya aten gara shara kaw rim zing da ai lam hpe n chye lu ai lam, myu kata nga ramma langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myitkyina mare kata nga ramma ni hpyen rim lahkawn ai lam n hkrum na matu, grai sadi maja let hkawm sa na hte, ahkyak ai bungli n nga yang majoi pru wam hkawm ai lam n galaw na matu, shada sadi jaw hkat nga ai lam shi sawk sana shi shiga jaw da ai re. KIO up hkang ginra kata gasat gala majan hte Myen Hpeng Gumshem Dap ni nbungli bawm wa gap gasat ai lam ding yang ngu na galaw nga ai hta, bat lapran sawk sagawn da lu ai shiga ni hpe tang madun da ai re. Myen Hpeng Gumshem Dap kawn ndai bat mi laman hta sha, Jinghpaw mung hte mungmyit sinli ginra kaw Myen Hpeng Gumshem Dap hpung ni, woi htoi nbungli hte bawm 69, jet fighter hte bawm 18, woi 21 nbungli hte bawm 38 lang, darung bawm 221, laknak kaba 251 lang gap gasat ai lam nga sai re. Myen Hpeng Gumshem Dap ni kawn laknak kaji kaba, darung nbungli hte shani shagu gap gasat nga ai kata kaw, KIA pawng hpung share jau bu ni myit marai ngang ngang ninghkap gasat nga ai lam chye lu ai. Gan gap hkat jahkring da ai Myen Hpeng Gumshem Dap gaw, Minse Tan Pyithu Sit hte pawng nna, Lawa mare de htu shatut htim gasat nga ding yang re, Sagai, Indaw, Pingnoi Kung mare na hpunggi jawng hpe Myen Hpeng Gumshem Dap ni jet nbungli hte bawm gap gasat ai majaw, mung mare masha nkau, hkra hkala nkau asak si sum ai lam nga sai re. Li du lam ntsa Lawa mare na mung mare masha ni a dum nta htinggaw 100 jan hpe Myen Hpeng Gumshem Dap hte Minse Tan Pyithu Sit hpung ni wan nat jahten kau ya ai lam nga sai. Asha ningbaw ni hku nna, nnang nawn tsinyam hkrum nga ai hte, hpyen majan tsinyam hkrum nga ai mung shawa ni hpe ading tawk karum ningtum jaw na matu, NUG hte rawt malan hpung nkau pyi shawn ndau laika shapraw ai lam nga sai. Sinna dingda ginwang ginjaw kata nga ai shara shara num marai 40 hpe lu-u tsang jawng up wunkat jaw ai lam nga sai. N jang yang ginwang kata na jawng shara shara num ni marai 109 hpe jawng laika sharin ladat ningnan hte seng nna wunkat jaw ai lam mung nga sai. Myen mung kata hta shingra hpyen nnang nawn kaba wa ai majaw, mung sha law law si hkala nna, tsin-yam hkrum sha nga ai rai tim, Myen Hpyen Gumshem Dap gaw mung sha nga ai mare kahtawng ni hkan nbungli bawm jahkrat gasat ai lam galaw nga ai. Ginwang ginjaw shagu, kani namhpam bat jasan bungli shang shamu shamawt lam tingnyang galaw nga sai hte, Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn, Myitkyina, Waimaw, Danai Lidu lam, Putau Lungsha Yang, Sumpi Yang ginra hte, Munyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt lam mung galaw nga sai hpe, bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun da ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.